Энди ма бюгюн тюбешиуюбюзде былайда шахарны юсюнден, ёзенлени юслеринден, Къарачайны юсюнден, тилибизни юсюнден сёлеширге керекбиз да. Хачирланы Мурат тамадабыз, къайда. Муну айтыр сёзлери болур. Мен да айтайым. Аллы бла Муратха сёз берейик. Энди, Мурат, Къарачай шахарны юсюнден не айталлыкъса? Ма мында, сёз ючюн, битген юй бар, битмей, онла бла джылланы тутдуруп тургъан юйле да бар, джарты-къурту. Орамларында тазалыкъ болмагъан да бар. Андан сора джаш адамланы кеслерин тутханларына, анга да сагъыш этерге керекбиз да, аланы барыны юсюнден не айталлыкъса? Не айталлыкъма, айтырым ол. Къарачай шахарда джукъ ишленмейди, джукъ этилмейди. Ма бир анда неме айтханча, юйле ма алай ишлене келип атылынып къалып, а кёп адам юйю, мекямы болмай, инджилип тургъанла бардыла. Аны уа мен къоркъгъан, юркген да этмейме, ачыкъ айтама. Район, город тамадала алалла терс. Миллет ючюн деп къарамай. А Къарачай шахарымы уа мен бир джерге да ауушдурмайма, Къарачай шахарны бек сюеме. Энди сёз джокъ. Сен айтхан тюздю. Былай алып къарасанг, къайсы тамада келсе да, сёз ючюн, бу шахаргъа келсе да, ол бирер иги юлюшюн къошаргъа керекди шахаргъа. Алайды да? Да этмейле аны. Къошаргъа керекди. Бир къауум огъай, джукъ да этмейле дерге да болмайды. Ол да терсди. Этген ишлери да кёпдю. Анда сёз джокъду. Но былай алып къарасанг, шахарны ол джаны, Ленина орамгъа алып къарасанг, керти шахаргъа ушайды. Бу джанына къарасанг, элни бир къыйыры. Анда аламат юйле ишленелле, аламат тюкенле ишленелле. Былайда ол основной орам барды да, ол. Аллай тюлдю да, былайда уллу къаралмай. Юйле, эртдеден къалгъан юйле, зыккылы юйле бар. Энтда джамалмагъан, джер-джерине штукатурка керекли бар. Аллай. Шахарны ары къыйыры, Ташкёпюр джанында юй. Ма ненча джыл турады алай да ол. Талай тёлю, талай тёлю кетди. Джети къабатлы болурму? Сегизмиди? Энди аны киши да алмагъан. Аны кибик Ленин орамда да бар. Ишленмей тургъан юйле барла. Аллайла барла. Юйле бла къалмай, ма бу адам Лайпанланы Сапар мэр болгъан сагъатында, шахаргъа тамада болгъан сагъатында, алай айта эди, сёлешген сагъатда. Чисто не там, где убирают, а там, где не сорят, дейди. Алагъа джыйып, джаш тёлюню джыйып, айда бир кере бир да къурумаса да, бу сизни шахарыгъызды, сиз былайда ёсесиз. Бу шахарда ариулукъ керекди, тазалыкъ керекди. Культураны, джарыкълыкъны баш шартларыны бири тазалыкъды. Шахарынг таза болмаса, миллетни да бети чыкъмайды. Ма ол сагъыш этерге керекди ол затланы. Да. Аны тышында, джаш тёлюню алып къарасанг, джаш тёлю. Орамда эртдеги иги адетле къалып баралла. Олтуруп тура эселе, юслерин болсанг, ерге тура билмейле. Ол да алай. Сёлешгенлерини кёбюсю орусча, къарачайча сан этип бир кере сёлешелле. Алай бола барса, кесинге бир бёлек джылдан кесинге къарачай тилинг унутулур да къалыр. А тилинг болмагъанны миллетлиги джокъ. Алайды. Аны юсюнден айтыргъа керекди. Сёз ючюн, аман сёлешгенле барла, джаш тёлюледе аман сёлешген барла. Бу, джукъ айтсанг, сёз ючюн, былай деп бир зат айтсанг, терс тирсигин чертсенг, ол сеннге ызына айланып джууап этерге боллукъду. Ма аллай заман болгъанды. Мен школда кёп джыл ишлегенме, 40-дан артыкъ джылны ишлегенме. Учительлик да этгенме, директорлукъ да этгенме. Ол замандан бу заманны арасы узакъды. Ол заманда сабийледе неме барды, ишлемеклик бар эди. Аллай бар эди. Мени сохталарым, окъуп кетген сохталарым бютюнча турсала, мени кёрселе, джашырып къоя эдиле. Бири да сормай, не эте тураса деп сормай къоймай эдиле. А бюгюнлюкде ол затла къалып баралла. Кийиннген кийимлерине къарасанг, кийиннген кийимлерине. Бу къарачайлымыды, не зат дериксе, тюрлю-тюрлю кийинип, клоунлача. Алай болмазгъа керекди. Эртдегили чепкенлени кий деп айтмайма. Алай, чепкенле. Ол алай. В общем, алайды ол. Аны билирге керекбиз. Бизде школлада окъутхан сагъатыбызда да устазлагъа не джетмеген? Къарачай тилден, ана тилден, башха миллетле да окъуй элле да мында, алагъа программа джокъ эди. Бюгюнлюкде да джокъду. Хар ким кесини болумуна кёре, башына кёре неме, планла джазаргъа кюреше элле. Ол къойсанг, мен школдан кетгенимде ызымдан келиб, къарачай тилден, ана тилден бир план джазыб бер деб, алай эте элле. Алай болады да, школда да алыб къарасанг, школда, алы бла юйде, экинчи сабий садлада, ючюнчю школда, бары да юретирге, айтыргъа керекди, ангылатыргъа. Былай джашасакъ эди, миллетибизни бети чыгъарча, миллетибизни келир заманда сыйы болурча, бюгюн да, келир заманда сыйы болурча, ол затлагъа эс бёлюрге керекбиз. Мени кёлюме келгени алайды. Алай. Сёз ючюн, ма, назмула джазалла. Эсигизде эсе, Халимат, Байрамукъланы Халимат, орус бла къарачай тилни къатышдырыб сёлешгенлерини юсюнден алай джазгъан эди. Алан, сен къайдан чыкъдынг? Пропал чёпден бери. Сеннге алай тансыкъ эм, что сен ийнан тейри. Мен юйюмю сатханма, короваларым турад, потом сора былайгъа келирге менде мурат деб. Алай айта эди. Ол неге айта эди десенг, тилни къатышдырмазгъа керекди. Сёлеше эсенг, не орусча сёлеш таза, не да къарачайча. Аланы бири менме къатышыб тургъан. Ма алайды ол. Мени кёлюме келген алайды. 30 джылны орус болуб тургъанма Къыргъызстанда. Не орус, не къарачай, не къыргъыз болмайын, джашаб, тилибизни унутургъаздан да къалыб. Обиходный сёзлери, вот обиходный, къалай айтайым, юйде керек сёзлени сёлешейим. А былай ушакъ этиб, кёлюмю тёгерча тилни билмейим. Энди юрене башлагъанма сизни кючюгюз бла. Сени да. Бир айтайым, бир айтайым, къошма дейсе мени, алай болса да къошайым. Байдымат бери кеч келген эди. 57-чи джыл келмеген эди, кеч келген эди. Келгенинде орусча уста эди, къарачайча алай усталыгъы джокъ эди. Джазгъанны къарачайча джазмай эди. Келгенден сора ма мында джазыб, сабий китабла да чыгъардынг. Уллулагъа да чыгъардынг китабла. Джырла да джаздынг, кесинг да, неме, композиторла бла бирге да джаздынг. Ма бу блогерлик иш бла бек сау бол. Ма муну магъанасы. Тарихинде къалырча ишни этесе, ма бюгюн да. Кёб адам айтады, и былай джылынг да келгенди, неге керекди былай соп-соп деб айланыб тураса, сени бир Теберди ёзенде кёребиз, бир Учкулан ёзенде, бир Учкекенде кёребиз, бир Черкесскде, айланыб турмай, юйюнгде олтурмаймыса дейле. Юйюм не затды, юйге кириб, эшикге чыкъмай, къабыр, къабырды да, вот былай, джанынг саулай, къабырды юй, юйню ичинден чыкъмай турсанг. А мен табигъат бла, адамла бла тюбеш этерге излейме. И артыкъсыз да ма билимли адамларыбыз, артыкъсыз да джылы келген адамла, бу сюргюнню сынагъанла, адетлерибизни билгенле, къоллары устала, къайдан ма аллай адамла бла тюбеб, аланы джазыб, сора миллетге саугъа этерге, ма бюгюнлюкде ютубда былай бир аз джетишим да болгъанды. Махтаныб айтмайма, билирча, бу ишди, иш, къыйын ишди. Мен ма бусагъатда сёлешиб, сизни бла бир сагъатны съёмка этейим. А мен юйде энтда 3-4 сагъат олтурлукъма. Обработка этиб, ары этиб, бери этиб, джарашдырыб, салыб, то ары, то Одноклассниклеге, то ютубха, ма алай этгинчи бир, къайдам, 7-8 сагъат кетиб къалады. Кесинг да билесе, неге. А ненча адам разылыкъларын билдирелле. Тышында къыргъызла, къазакъла да джазалла. Тилигизни ангылагъан этебиз, апа. Сау болугъуз, рахмет сизге деб джазалла. Аны айтханым, сагъынабыз да Къазахстанны, Къыргъызстанны. Энди бир сагъын, къалайда джашай эдигиз сюргюн джыллада? Сиз. Анда. Хо. Къалай кёчгенигиз, аны бир айт сен. Биз билген. Джашагъаныбыз село Военно-Антоновка Чизалского района, Киргизской ССР. Хоншубуз эди. Тохта, сен да мындан кёчгенинг, анда туугъанмыса? Южный Казахстанда. Туугъанмыса? Аральский районда, анда туугъанма. Сора анга сёлешдирейик, не ючюн уллу къарнашыбызгъа. Сен ма къалай сюргюнню кюнюн эсинге бир тюшюр. Бир кере мени бла да чекген эди кино, бир айт хапарны. Ма юйде тургъанлайыгъызгъа, ма ары элде къызылла келдиле да, не да немсала. Энди аланы мен Энди джылы, Ол заманда гитче болгъан амалтын, ол келгенин, кетгенин биллик тюлдю. Ну, не? 42-й джылма да, мен аны биллик тюлме. А, ну, айт сора, къалай тюшдюгюз анда, къалай джашай эдигиз, ананг айтып, къалай джашай эди анда? Анам а неме этмей, уже мен эсгере башлагъан эдим. Айтдым да, село Военно-Антоновка, Джизаскентский район, Киргизский ССР. Алайда джашадыкъ 56-й джылгъа дери. Ну, къалай элле анда сизге адамла, тюртеме элле? Огъай, тюртмей элле. Энди гюнах айтыргъа керек тюлдю. Къарачай кёп эди. Наоборот, къарачайлыладан къоркъгъан эте элле. Школгъа анда баргъанмы эдинг, къарнашым? Баргъан эм, но школгъа баргъандан сора ненчадан бери 2 джылны баргъан болса, тамам. 2 джылны неме этген эм, андан сора даже 3 джылны неме этген эм. Къыргъызчамы, къазакъчамы? Ой, къыргъызчамы, орусчамы окъуй? Орусча. Орусча. Окъуй эди. Къарачай учителле да бар элле. Ким эди, хоть бирини атын айт. Джубуев Хусей деп. Джубуев Хусей, машалла. Да? Бери келгенинде Малокарачайда первый секретарь да болгъан эди бир кезекде. Ма ол Джубуев деген? Хо. Охо, машалла. Вот. Андан неме болады да, Къарачайны ызына къайтарыргъа эркинлик. Бир джылны алгъа, 56-йда келген эдик биз бери. Келдик да, элибизге тюшдюк, неме этдик. Чачылыпмы эди эл, юйле, ишле, малла? Чачылгъан юйле да бар, къалып тургъан юйле да бар. Ма бизни юйюбюзде бир тегей къатын джашай эди. Къарачайча да биле эди. А кетдими да келгенигизде? Къоюп кетдими, сатханмы этген? Тохта, айтайым аны. Сора атам барады да, бу мени юйюмдю, чыкъ мени юйюмден, дейди тегей къатыннга. Къатын а къарачайча да уста. Атангы юйю бол, дейди. Къарачайны сёзюне. Атам да ачыуланады да, ат бла баргъанды да, къамчы бла, къамчы бла сыртына, сыртына урады. Ой, ой, ой. Ачыу болады да. Да, ачыуланмай, а? Къатын келеди да, мында милициягъа тарыгъады. Бизден сора да бир юч-тёрт семья бар эди, къарачайлыла келип тургъанла. Ол эр кишиле джыйылып, атам бла ушакъ эте тургъанлай, бир милиционерле чыгъып келелле ары. Сора соралла атама: «Ким сенсе?» «Менме». «Не зат юй даулайса сен? Андан сен анда сёз берип келгенсе, юй дауламазгъа», — дейдиле. Кёремисе аны. «Не уа, не кюрешгенсе къатын бла?» — деп, неме этелле. Атама джетдирмейле ол немеле, башха. Сиз не зат, по-моему, ала тегей милиционерле болурму эди, дейме, къатынла, тегей къатын. Не затла сёлешесиз? Ол алайда самогон сюрюп, ол къатын болгъанны къатышдырып тургъан бирди, дейдиле. Аны эшитгенлей, ызларына айланалла. Туурады да, къарап турабыз. Баралла бизни юйюбюзге. Къатын а ол бери тарыгъа кетгени бла юйге ары чыкъмайын, мында Осиновкада анасына къайтып къалгъан. Сора тебирейле флягаланы сюйреп чыгъарып юйден, къапакъдан, къапакъдан энишге атып. Ала самогон флягала болгъан. Джашы болгъанды юйде. Ананг къайда? Былай-былай кетген. Ананг келгенлей айт, юйден дженгил чыкъсын деп, деди. Юйден ол да чыгъады, биз да юйюбюзге киребиз. Аны бла джашау этип тебиреген. Дагъыда ол сейир, Вениамин, сени акъылынг бла не дейсе, ызыбызгъа къайтабыз, юйлени дауламагъыз деп. Ол тюзмюдю? Аны юсюнден да айтайым. Бир айтма аны. Аны юсюнден, сен кесинг алып, Чагъарланы Тамбий айтхан эди. Ташкёпюрде не болгъанларын, шахарда былайда не болгъанларын, берирге сюймей гюрджюле. Дауур-сюйюр ачып, сора заман берелле. Биз мында 2 сагъатны ичине кетирген эдигиз. Сизге 24 сагъат беребиз. Чыгъыгъыз былайдан, бизни джерибизден деп. Ол затны айтама. Бек къыйналып чыкъгъанла, чыкъгъан сагъатда. Кетирлери келмей, алай чыкъгъанла. Сора аны алай кетгенден сора хар ким юйлерине джарашалла, алай джарашалла. Къарачайлыла тирменчикледе ишлейле, къалгъанда ишлейле, къобан суу бла къайырланып. Алай да болады да, мен эсимдеди, Ташкёпюр кёпюрню ма бу джанындан къарап, ары джанына къарасанг, Шамайылны тирменчиги ишлей тургъан заманы. Шагъарланы Шамайылны тирменчиги ишлей тургъан. Тамбийни дедушкасы. Будай тарта эдиле, гартюк да тарта эдиле, алай эдиле. Анда билеме, эсимдеди. Сора энди былай алып къарасанг, Тамбийни джылы келген, 90-дан атлагъан, 94 болгъанды. Ол кёп затны биледи, аны бла ушакъ да этдик. Аны юсюнден китапчыкъ да чыгъардыкъ. Алай а мен джазгъан затланы, керти затланы чыгъармай, газетледен алып, джер-джерден аланы чыгъарып къойдула. Мен джазгъан, 3 айны джазгъанымы чыгъармай, эки бетни берип къойдула меннге. Аллах, Аллах, Аллах. Алай болду. Кёремисе аны. Мени терсегим джокъ эди аны юсюнде. А ол а тарих, тарих хапар эди. Тарих, тарих, уллу тарих, терен тарих. Тамбий айтхан. Сора немени алып къарайыкъ энтда, шахаргъа къайтайыкъ да. Юйлени, эски юйлени кесигиз кёресиз, былай къатыракъчыкъ айтсанг, джабагъа артхан эшеклеча. Алай болуп къабыргъалары оюла. Штукатурка болмай, къалгъан болмай, аллай юйле барла. Юйлени башларына кёбюсюн агъалла. Этип а келелле, сау болсунла. Къанджал бла джабып келелле. Алай бола. Сора 78-чи джыл кирген эдик да бизни юйге. Андан башлап акъгъанына хар келген тамада бла, тамаданы аллында окъуп тура эдим. Мени бир затымы, кесим джазгъанымы. Полда, столда, хар къайда челек, чара тизилип, юй башындан тамчыла тюшедиле юзюлюп. Бизни фатаргъа келген кюнлюк алмай келмесин. Юй ичинде джибисе, бизни эрши кёрмесин. Бизге джангур керек тюл. Къар джауса да болады. Ол эрисе сингеди да, фатар суудан толады. Дегенде, узунду ол. Ма алай затны бюгюн да бошуна этмейме, юйню саулай башы да джабып бошалмасала, къанджал бла, анга орусча шатровое покрытие дейле да, ол болмаса, ол юч бёлмеден ишлеген юйню башы акъгъан этеди. Анга бизге капитальный ремонт дегенни юсюнден келип сёлеше эдиле. Аны айтайыкъ, ол бек неме затды, къыйын затды ол иш. Къыйын затды. 30-чу джыл этербиз дейле. Да мен да айтама, айып этме дейме, къарнаш. 30-чу джылгъа дери мени джашарыма, неме, гарантия чыгъып беремисе дейме. Билмейме. Вот анам алды, мени къабыргъама чюй урмагъанлай, капитальный ремонтха нек тёлетесиз аны? Вот ол да этилмейди, бир зат этилмейди. Этилген аты бар, этилмейди. Бу, Аллах айтса, бизни джаш Марат, Орусланы Марат, тюзюгюн адамгъа ушайды, джарарыкъ деп ышанама мен анга. И барып сёлешсек да керек эди анга. Сёлешген да этгенбиз. Этгенмисиз? Не дейди? Сёлешгенбиз, джыйылып барып. Не дейди? Нени ючюн сёлешдигиз? Болушурма деп сёз бергенди, къарыуума кёре. Ну, адамны, бир адамгъа болушуп, или шахарны проблема? Шахарда деген, ну, бизде, бизникини да юсюнден баргъан эдик да. Аны тышында эр кишиле джыйылып, талай эр кишиле барып, шахаргъа оноу керекди. Шахарда кемликле кёпдюле, учхара затла кёпдюле, адамланы джунчуп тургъанлары барды. Сёз ючюн, юйню башындан бир шиферчик тюшюп тура эсе, ол шахар тамадалагъа проблема тюлдю. А юйде джашагъанлагъа проблемады. Къыйналып, аны ауушдуралмай къыйналгъан этелле. Хар этилген затчыкъгъа тамадалагъа бюсюреу болуп барлыкъды. Мен Сафарны, Лайпанланы Сафарны заманында алай айтайым. Сафар, дейим, сен, сени джер-джерде ишлеген адамларынга, къуллукълада ишлеген адамларынга ышанаса, алай этдик деп сеннге айтып, этилмей болгъан. А ол а сени бетингде, келир заманда, ма Сафар ишлемейди дерликле. Огъай, адамлары ишлемейди деп айтырыкъ тюлдю деп, мен аны айтып тура эдим. Да алайды. Адамларынгы ишлетмесенг, сени бетинг чыгъарыкъ тюлдю. Сыртдан да. Ну, ма, мен джашагъан юй Алиева 3-ди. Алиева 3. Ну, ненча джашайма, къайдам, 80-чи джылдан бери джашайма, ненча джыл болады? 40 джыл, къайдам, ненча джашайма. Ма, крыша дейле, квартплата дейле, не эсе бир затлагъа башында ремонт дейле. Чюй уруп кёрмегенме. Урулмай чюй. Келелле, ма, дворну подметать этелле айда бир кере, сёзден да, анга ачхалалла, аны кёреме, болду. Ма бусагъатда эки терек ёсгенди, чыбыкъла интернет чыбыкъланы орталары бла барады. Аллай бир ёсгенле бутакълары. Ну, ма джел болса, юзерикди да, а ненча миллет, замыкание боллукъду, не болады, не къалады. А ненча адамгъа проблема боллукъду ол. А кимге айтыргъа билмейме. Ол, мен сизге айтайым къысхача, шахарда хар келген тамада кеси къайгъылы болмай, шахарчыланы, ма джашагъан миллетни къайгъысын этерге керекди. Аны этерге керекди, алай. Сёз ючюн, ишлегенле да болгъанла, ишлемегенле да болгъанла. Ма бусагъатдагъы Марат, Орусланы Марат кюрешеди. Къыйынын салып кюрешеди, этдирирге кюрешеди хар нени да. Машаллах, машаллах. Аны къуру кеси шахарны айнытырыкъ тюлдю. Анга хар болушчула керекдиле да. Болушчу керекди. Тёгереги ишлегенле болгъа керекдиле. Заместительлери, къайдам, заведующийлери бирге къолгъа алсала, бизни да алгъа, алгъа деп, ма, орамланы джыяргъа, тереклени бутаргъа, керексиз джерге, ма, эшинге бир тюшюр, Марат къарнашыбыз, Орусланы кёрген да этмеген болур. Эсинге бир тюшюр, ма, Ленин орамда, проспект Ленина дейбиз да. Терекле аууп, ненча джыл мындан алгъа. Эсинге бир тюшюр, къыш, кюзде ма бутан тракторла бла джолну джап, федеральный трассаны джап тура эди ол терекле. Аланы суратлары барла менде. Юйлени къатында, ма, кёргюзген да этерик эм, этаж юйлени къатында мийик, этажладан да мийик терекле, аланы джан аурутуп, джан аурутуп бутаргъа керекдиле да, къысхачыкъла этерге. Мен къалай кёргенме, къайдам, ма былай, в два объятия дегенча тереклени Учкекенде, Учкекен шахарда, больницаны аллында ол тереклени кесип, къалай айтайым, ма сени белинге дерча, сёзден да, кесип, и сора аладан бутакъчыкъла ёсюп, былай кустчукълача болуп, алай туралла. Бир ариучукъ болуп. А бизде алай этерге нек болмайды? Ол федеральный трассады. Неме былай терсине чакъмаш башла болуп, джолгъа-джолгъа чыгъып бутакълары. Къарачы, Ленин орамдан, Горянкадан алып, ары Теберди джанына бир бар, алайды чот. Аны Маратха сен баргъанынг болса, аны бир эсгерт, ма как раз къач келе турады да, былай стрижкачыкъ этерге тереклени, ариучукъла этерге. Сора ма Нальчикге баргъанымда, орамларында биринчи кере терекле эдиле, 30 джылны мындан алгъа, былай тюрлю-тюрлю. Энди ол ма былай бурма чач, тёгерек, шарчыкълача, ала да бутап, былай бир ариучукъ этип туралла орамларын, сёзден, бир къауум орамларын. Барысы да ол бакъды демейме. Бизни айгъакълап, аланы махтайма демейме. Кёргеними айтама. Бизде да алай этейик, андан да ариу этейик. Шахарны алып къарасанг, гитче шахарчыкъды. Мунга иги къаралса, кюбюрчекчикге боллукъду. Барыбыз да ишлерикбиз да, ма бизни чакъырсынла, ала бутасынла, ариу къырсынла, Вениамин, мен, ма дядябыз да, барыбыз да барып, ол бутакъланы алып бир джерге джыярбыз, къайдам, болушурбуз. Субботникле этейик, этеди, ну да, этилип да тургъан, этилип да тургъан, этген да этеди, Руслан, джаш да, къарнашыбыз да этеди, мэрибиз, дженгил айтама дедим да тын. Ма алайды чот. Къалай этейик энди, Вениамин? Энди Маратны алып къарасанг, Русланны Маратны, аны къарт атасы Топарай, Хубийланы Топарай, мени къарнашым. Топарай мени дядямды. Топарай, мен аны биле, ол сагъатда Марат гитчечик да болур эди. Бюгюн джетип, ма шахар тамада болуп турады. Энди сёлешсем, мен шахар тамадагъача тюл, къарнашымдан туугъанынга сёлеширикме. Ариуну ангылагъан адамды, айтханын да этерик адамды. Уялгъан этеме. Мен уялгъан этеме тилекчи болуп барыргъа, энчиле, и кърал, и шахар ишибиз бла да барып айтыргъа. Энди мунга не керекди бу бабушкагъа деп айтмасын деп, къарнашыбыз. Ансы Топарай. Шахарда джашай эсенг, бабушкагъа да керек, дедушкагъа керек, сабийлеге да керек, ёсюп келген тёлюге да керек, барына керекди. Анам алтын, сёз ючюн, немелеге чыгъып, тойла, оюнла этиучю эдиле. Майданнга чыгъып. Ма ол тойла, мен алай этейим. Ма бу тойлагъа, оюнлагъа заман тапхан сагъатда, аланы араларында айтыу, юретиу джаш тёлюге керек эди да, дейме. Да, да. Ма ол зат болмаса, айтмасакъ, юретмесек, сабий сагъатдан башлап, бери школ, университет къалгъан, анда барында да айтылмаса, юретилмесе, джаш тёлю келир заманнга джарагъан джаш тёлю боллукъ тюлдю. Алайды. Джаш тёлю дегенлей, концертлени кёбюсюн кёресе да, джунчугъан да этеме. Сан бир джерде алайды. Сахналары, басхычла, Дом Советни ичине кирген. Кёзалмайма мен. Ха, хо, джюрю. Басхычла, немени, Дом Советге кирген басхычладан джырлайла. Алайда согъалла. Къалай эсе да, джюрегим ачыгъан этеди алай кёрсем. Сен кесинг билесе, мен кёб джырлагъанма. Бар эди да алайда сахначыгъыбыз. Алайда бир этерге керек эди аллында. Сени да джырлаб кёргенме. Аллай, аллай тынч чыгъарча, тынч тюшерча. Хо, сахна керек. Аякъчыкълары бла болуб, ма алай этдинг, алайгъа тюртдюнг, не? Алагъа, аллайлагъа пандусла дейле да, пандусла. Ала бла тынч чыгъарча, тынч тюшерча. Аллай болгъан керек. Къалай эсе джунчугъан этеме. Сора ма бизде мэрияда, орусда алай, мэрияда иги зал барды. Кёб джылланы ишлемей туруб, энди ишлеб башлагъанды. Аны тышында университетде, ючюнчю школда иги залла барла. Концертлени бардырырча. Тышындан спектакльле келиб, Малкъардан да келиб, Къарачайдан да келиб, этиб тура эдиле да, салыб концертлени, салыб, пьесаланы салыб. Ол огъай эсенг, мен кинотеатрда директор болгъан сагъатда Москвадан Никулинни, Вицинни, Моргуновну, аны Василий Шукшинни, аны хозяйкасын барын чакъырыб, выступать этдире эдим. Сёлешдире эдим. Мында? Мында. Ма, съёмкалар бармыла аладан? Сёлешдире тургъан эдим. Ала бла. А къайдалла ол суратларынг или бармыла? Киногъа алмай эдиле ол сагъат. А, эрте да, ол эрте эди ол. Алай бола тура эдиле. Бек сейирди. Сора уяла, аланы ишленмекликлерине къара, уяла-уяла сёлеше эдиле ол адамла. Иги адамла. Ну, ма, сен бачаман болдунг мектебде, устаз болдунг. Ма бусагъатда школда тамада болгъан къыйынмыды? Огъесе къалай дейсе? Мен къыйындан къыйын болуб бара болурму деб турама. Мен айтайым сизге, къагъыт джашау. Компьютер чот, къагъыт чот. Бир кёзюуде Москвада уллу школланы бири, тамадаларыны бири, директорларыны бири алай айта эди. Сейчас в школе бумаг было, есть бумаги, столько бумаг, в 20 раз больше, чем при Советском Союзе. Къуру къагъыт болуб къалгъан, къуру бюрократия болуб къалгъан. Ол бары да устазланы ишлерин, керти ишлерине къараргъа мадар бермейди. Заманларын алыб барады. Джокъ, заман, аны ючюн айтама. Вот, анга сагъыш этерге керекди да. Заман шу къуру окъутханда тюлдю. Чот. Окъутур ючюн компьютерле керек, доскала керек, аллай доскала. Энди бусагъатда доскаланы этиб башлагъанла. Этелле, аны бла да хайырланалла. Хайырланалла. Анга сёз джокъду. Школла джыл-джылдан ремонтла да этиб, школла ариудан ариу болуб баралла. Устазла да, иги устазла ишлейле. Тыш ариулукъ. Тыш ариулукъ. Энди айтырым, устазланы заманларын болмагъан затла бла алмай, ол ишлерин, окъуу, юретиу ишлерине заман берселе, иги боллукъ эди дейме мен. Сора алыб директор болуб ишлегенме да, аны ючюн айтайым. Устазла, директор алай болургъа керекди. Устазла ишге къууаныб келирча, ишден кетерлери келмей кетерча. Ма алай. Ишлерин сюйюб, устазны джюрегин тамада къыйнамазгъа керекди. Алайды. Къыйнамазгъа керекди. Устаз дерсин иги берир ючюн, аны джюреги къыйналмай барыргъа керекди дерсине. Алай болургъа керекди. Вениамин, устаз дегенлей, ма бусагъатда устазлыкъгъа окъургъа барыргъа да сюйгенле аз болуб бара болурламы деб турама. Энди тюзюн айтсам, ма бизни университетни алыб къарасанг, университетде тюркменлиле келген эдиле, тюркмен сабийле окъургъа келген эдиле да. Ала да аз болгъанла. Хо. Аз болгъанла. Къарачай немени алыб къарасанг, къарачай немеле, факультетле барла да. Тамам, тамам. Къарачай факультетлери, къарачай студентле аз. Башха миллетле андан да аз. Алай болады. Кюрешеди Таусолтан. Ёзден къаллай бир иш этди, къаллай бир иш этди ол адам. Кюрешеди. О, иги кюрешеди. Сёз ючюн, бюгюнлюкде мекямлары, къаллай иги мекямлары, корпуслары. Аламат корпусла. Ичинде студентлени джарашдырыб джыя билселе, корпуслары иги. Кюрешгенди. Анга, Таусолтаннга мен, сёз ючюн, разыма. Алай, алай. кёргюзтгеним алайды. Студентлеге, алагъа да бюгюн айтыу, юретиу ишле да барадыла. Анга сёз джокъду. Вениамин, ма атылып туралла да заводла. Вот бир зат айтайым. Вот сен мэр болсанг, ма бу шахарда биринчи бир завод былай ойсурап турады да, ойсурап завод. Аны къаллай дарман бла сау этеринг, къалай ишлетиригинг, не зат ишлетиригинг, бир заводну бир айт. Мен да айтырма, бир заводну. Айт. Ма былайда джау къышлакъ, купеге, неме, творог дейле да, ол аллай затла. Сюзме. Этелле, мында айтылып тургъан завод эди. Черкес элледе этелле да заводланы. Ала бюгюн да Къарачайны ГП айранын ала чыгъаралла, Къарачай чыгъармайды. Ол бизге айыпды, бедишди, ма алай этген. Завод алада, заводну сакълагъан эселе, мында нек болмай эди заводну сакъларгъа? Неле бир адам ишлей эди. Бу заводда да, инструмент заводда да, кондитерный заводда да шахарчыла иш къоллай элле. Юйдегилерин асыраргъа тынч бола эди. Бюгюнлюкде ёсюп келген тёлю бек аз табады ишни. Къыйынды. Атасындан, анасындан, къартларындан, алагъа аууз ачып тургъан, сакълап тургъан, ол аланы уялтхан этеди. Анга сагъыш этерге керекди. Вениамин къарнашым, мен а Учкулан ёзенде болгъанма да кёп болмай. Бир тёрт-беш къурулуш юй атылып турады ма алай. Бурун заманда бир затлы этип, къайдам, аллай заводла. Эки-юч этажлы, къайдам, ну, тюрлю-тюрлю. Ма ол юч ёзенде, Къарт-Джурт, Хурзук, Учкулан. Ненча адам ишлерге сюйюп, джаш адамла, алайчыкъгъа барып. Сёзден. Иш болса, автобус бола ташып. А мен алайда не зат этерик эм? Аллай этмегенди шо Къарачай. Къарачай район. Кеслеринде. Хо, мен айтайым, не зат этерик эм. Быхыла ёсдюрелле да, къобуста ёсдюрелле да, лахана дейле. Къобуста ёсдюрелле да, лахана, къобуста. Ма аладан, къайдам, саталла да, шинковать этип, бу затланы къошуп, консервировать этип, банкала бла, этикеткаланы салып, Учкулан деп, Учкулан юч ёзен деп, шыт деп, сатаргъа элле да, аллай да ачсала. Ма ол акъылыма келди. И былагъа не болгъан бу машинала? Былайда Тихий орам дейсе да, бу орамынг не затды? Москвада да и то аз джюрюйле бери, къара къужарла бери. Ма, тапмай айтама, ма алайда быхыларын, къайдам, чюгюндюрлерин, къобусталарын, банкала бла. Экибиз ачхабыз болса, ючюбюз не, ючюбюзню ачхабыз болса, барып алайда къурулуш ачарыкъ эдик. Да, ма алайды. Ким биледи? Ала да атылып турады дегенлигибизге, аланы да иелери болур. Атылып тура эсе, атылып турсунла деп тура болурла. Къайдам, ну, тамадаларыбызгъа, эм баш тамадабызгъа айтсакъ, ма былай обращение этип, барыбыз да джыйылып, башлармы эдик къурулушланы бирчик-бирчик, джан салып, къалай дейле, немеде, больницада восстанавливать этселе, ойсурасала, къалай этелле? Алай этейик. Восстанавливать этейик. Ну, биз баргъанлыкъгъа. Энди не зат айтсакъ да, былай алып къарасанг, шахар Къарачайны атын джюрютеди. Шахаргъа... Къарачайны ара шахары. Ара шахарды бу. Атын джюрютеди. Мында тюрлю-тюрлю миллетле джашайла. Къарачай бла бир тилли болуп, бир-бирин сюйюп, алай джашайла. Бири да Къарачайдан огъай, аман деп айтхан джокъду. Джокъду, бары да джокъду. Мен билип, ма, мен школда окъутуп тургъанма къарачай тилни ол оруслагъа, дерменлеге да. Бюгюнлюкде тап-таза къарачайча сёлешген орусла барла. Тап-таза сёлешген эрменлиле барла. Алайды, алайды. Азербайджанланы алайсыз да тиллери келишеди, ала андан да иги сёлешелле. Ол огъай эсенг, окъургъа келген тюркменлиле, узбеклиле къарачайча сёлешген этелле. Алайды. Мен аны барын да айтханым, бизни тилибизни башхала сюе эселе, биз нек сюймезге керекбиз? Школда къарачай тил неге керек дейле да, ма алай айталла бир къауум ата-ана. Огъай, тилинг джокъ эсе, миллетинг джокъду, халкъынг джокъду. Алай, алай. Вот, мени кёлюме келгени да алайды. Ой, сен а не ишлерик эдинг шахарыбызда атылып тургъан заводлада? Мен айтдым Учкуланда не этеригими, сен а? Заводланы ол ишлерин этерге болмай эсе, башха тюрлю ишле этерча. Ну, сен ма кёлюнг бла не этерик эдинг? Сен тамада болсанг, къаллай завод ачарыкъ эдинг Къарачай шахарда? Адамлагъа не керек эсе, сёз ючюн, сатаргъа, алыргъа, ашаргъа, ма аланы барын да чыгъаргъан, этген ишлери, предприятие дейик, завод деп, аны бир тюрлю магъанасы бар. Предприятияны бир тюрлю магъанасы бар да. Ол да анга кёре этерге керекди. Не да болсун, бизни тёлюбюз орамлада айланмай, ата-ананы къолуна къарамай, иш къоллу болургъа керекди. Алай болургъа керекди. Джан аурутургъа керекди. Бюгюннгю тёлю келир заманда биз иги джашаялмадыкъ, джетишмей эди къара небиз деп айтмазча болургъа керекди. Алайды. Бусагъатда не да эркинди. Не да эркинди. Кийим, аш, кийим, аш, окъуу, билим, не зат да эркинди ишлегеннге. Иш керекди ишлегеннге дейбиз. Хар бири да барып ма, сенича, менича барып бир къуллукъда, мен больницада, сен да школда. Хо, алай билимлери болмагъанла къайда ишлерге керекле? Энчи мюлкге баралла, сёз ючюн. Энчи. Энчиле ма бу джаш тёлюге стаж джазмайла. Нек? Стаж джазмайла. Нек? Алагъа ол келишмейди, стаж джазгъан. Ала стаж джазсала, алада налог деген барды, къалгъан деген барды. Андан болсун, стажлары болмай джетген тёлю пенсиягъа да чыгъаллыкъ тюлдю. Пенсиягъа да. Балла дейле, балла алаллыкъ тюлдю. Вот андан болсун, сагъыш этерге керекди. Энчи мюлкню тышында да кърал мюлкде болургъа керекди. Кърал предприятияда болургъа керекди. Алайсыз тёлюге къыйынды. Ата-анала балалары иш тапмаса, ата-анала да къыйналгъан этелле ала да.